Håfa adai, guåhu si Saina Diaz. Ya på'go bai fanå'gue hamyo taimanu mafa'tinas-ña i yiyu påtto. Este na yiyu påtto, simplikåt este na klåsen fina'tinas. Sa' tres ha' na paracord un nisisita. Okay? Tres. Esta? Pues maila' ya ta tutuhon. Okay, pues estague' hit på'go guini gi lamasa-hu. Ya på'go malago' yu' na para bai diskuti este put i paracord, sa' paracord hu usa. Este na paracord, este siha na paracord, guiya este kualidåt na paracord. 550 paracord, nu ma ågang este na kosas. Okay. Li'e' guini. Un li'e' guini gi paracord, i iyon-ña label, ilelek-ña Atwood Rope Manufacturer. Komu un atan este, finu, finu este na paracord. Okay? Nu, siña un oda este, gaige guini i website, li'e', estague' i website. Siña un oda este online. Guåhu, guaha na biahi na hu cho'gue ennao lao komu inalulula' yu', nu mahånao yu' para ayu Cost U Less na tenda. Gaige Dededo, guaha Dededo, guaha Tamuning. Yan an ti lachi yu', guaha lokkue' chalan på'go. I otro na paracord, guiya este i iyon-ña brand i Everbilt, li'e' Everbilt. Nu este na paracord, ti gof finu, mås ñaba, lao maolek ha' anggen para un fama'tinas nu yiyu påtto. Hu fåhan este gi Home Depot. Gaige este gi sagan tåli na bånda gi Home Depot. Nu, ti lachi yu', ya. 50 feet ha' este, 50 pie. Okay. Pues enague' put i paracord. Guaha lokkue' siha, bai fa'nu'i hao ni este siha i ramenta ni hu usa. Un nisisita midida. Maseha håfa na midida. Okay. Teras. Este, ma ågang este fid. Lao para hita nai gi fino' CHamoru, aguha, no? Estague' lokkue' nu aguha este, guiya este fina'tinås-hu. Åntes di hu fåhan este. Hu fåhan este gi Amazon. Okay. Ti guaguan. Nu cheka gi Amazon, fid. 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 Estague' lokkue' fina'tinås-hu na fid, otro este. Nu siña un fa'tinas iyo-mu, guiya este i iyon-ña cleaning rod para paki. Okay. Este på'go, ekua' nisisita este lokkue' nu pat sino i guaha nu otro na klåsen lulok ni para un yemme' i sinengge-mu ni paracord. Este, para mandulok ha' este, bai na'lai hit. Ni, kadidok guini mågi. Nu, Este para un usa anggen para un na'despakta i paracord ya para un na'hålom i punta. Okay? Siña lokkue' un usa lulok. Lao maolekña i la'an-ku, put i tåya' iyo-ku la'an-ku na lulok hu usa este para un ehemplo, no? Estague' electrical alligator clip. Siña un fåhan este gi Home Depot. Antilachi yu' singko fana'an gi halom un paketi. Okay. Pues este, sångan este na hilu. Okay. Mafa'na'an nano cord. Para hita nåno cord. Parehu ha' lokkue' i manufacturer guini yan i fine'nina na paracord na hu fino'i hao guini mågi. Ni Atwood Rope Manufacturer. Ni guini Atwood Rope Manufacturer. Okay. Nu otro, hu usa lokkue' aguha para manlokse. Este na aguha, guiya este mas dångkolo gi halom este paketi ni hu fåhan. Okay? Mas nu libiånu anggen un usa i mas dångkolo na aguha. Ya sa' guaha siempre na bånda gi iyo påtto siempre un lokse ni para u ketu i ginedde. Okay? Nu lighter, un nisisita laita ni ayu i kalan jet na lighter. Guiya este jet na lighter, atan este. Nisisita ayu para un control i sinengge-mu. Li'e'. Okay. Pues esta siña ta tutuhon, estague' todu siha i ramenta ni hu usa. Hågu lokkue' siña nu manrikohi hao ramenta-mu taiguini. No? Pues, nangga ya bai pause un råtu, ya bai na'listo i otro siha na kosas. Nangga. Okay, pues, estague' i rope, i paracord. Li'e', otro kolot este. Nu, gof adahi hao anggen un pupula' i tali guini, mungnga mahåla. Na'despåsio ha' un tattiyi taimanu nu i tali ha falulongge' guini. Na'despåsio ha'. Okay. Laknos didide'. Taiguini, li'e'. Komu un hålla este siempre gåddon. Okay. Bai pega påpa'. Okay. Li'e' este gof ya-ña este nu gåddon na klåsen tali ha'. Okay, estague' i punta, no? Yan este, guiya este ni gaige i falulon, no? Pues taiguini un cho'gue este. Esta na tres ha' na paracord para ta usa. Tres. Okay? Go'te i punta, ya un estira, kanai-mu taiguini. No? Pues yute' påpa' este mågi, i punta. Ya un chule' este ni gaige finalulon nu na bånda, pues estira ta'lo. Okay? Taiguini. Li'e'. Pues yute' påpa' este, este ni gaige i finalulon na bånda. Tåcha. Okay. Siempre un cho'gue nu tres biåhi, no? Tres biåhi. Li'e', unu, dos, taiguini na minetton, na inanåkko'. Okay? Guaha i mås lokkue' kinu guåhu na taotao, ya siempre mås anåkko' nu anggen ha estira i kanai-ña. Okay? Siempre mås anåkko'. Hågu la'mon taimanu nu anåkko'-ña malago'-mu lao komu para anåkko' na ayu i påtto para un fa'tinas, hu siempre la'anåkko' na tåli nu nisisita. Okay? Maolek. Pues nangga ya bai pause i video, ya bai chåchak tres ni este na inanåkko'. Okay? Na tåli. Buenas ta'lo. Gi na hu bira yu' tåtte. Estague' esta na hu utot nu tres donut. Chamudong este tres na tåli. Okay. Pues, på'go, para guåhu nai, para guåhu. Hu lalångus este i tilipås-ña, i sanhalom-ña i paracord. Li'e', este, hu lalångus. No? Ya bai fa'nu'i hao. Hu lalångus sa' mås nu para guåhu, komu ti un långus este, mås potpot siempre i ayu i påtto humuyong-ña. Okay? Siña un usa ya ti un långus este ta'lo i sanhalom-ña. Nu, an malago'. Lao guåhu, an mama'tinas yu' ayu i påtto hu lalångus este. Sa' malago' yu' na para bai na'ñaklalang i ayu i påtto, okay? Okay, so pues taiguini este, tåya' para un cho'gue, påla' este, li'e', påla'. Okay? Fanulon gi kanai-mu, påla'. Okay? Li'e' na kalan mulåtu, pues långus todu, no? Påla' guini, atan ha', si tumunas ha'. Sigi ha' chumo'gue, no? Okay? Ya, ta bira tåtte guini ta'lo, påla'. Okay? Li'e', påla'. Pues, långus. Långus taiguini, sigi ha' nu muhålom påpa' este esta ki tunas ta'lo. Pues bira tåtte guini, ya un falulon ta'lo gi kanai-mu, påla'. Okay? Li'e', sigi ha' muhåla. Pues na'tunas. Li'e', på'go esta nu kalan libiånu malångus. Li'e'. Li'e', malångus todu. Okay. Mungnga ma yute' este i sanhalom-ña sa' siña un usa este na hilu para otro siha na kinalamten, no? Para mandodde siha. Okay. Pues, bai långus este dos i sanhalom-ña, ya bai bira yu' tåtte. Nangga. Okay. Estague' na hu bira yu' tåtte ta'lo, un li'e' på'go, hu långus i sanhalom-ña, no? Li'e'. Okay. Pues i next step guini, chule' anåkko'-ña i kanai-mu. Nangga. Li'e', anåkko'-ña i kanai-mu. Na taiguini, go'te guini gi santåtte. Taiguini na mineddong nu na inanåkko' malago'-mu guini, lao na'tunas este punta, na'tunas. Okay. På'go, tåya' para un cho'gue, para un famalup. Famalup taiguini, ya un godde ha', li'e', na taiguini. Li'e'. Estague' i lup, na taiguini este. Pues, na'hålom todu i tres gi lup. Li'e'. Na'tunas este punta, ya un hålla. Hålla. Hålla taiguini. Yan Goddy. Mungnga mana'gof mafñot este ha', sa' siempre para un laknos nu an munhåyan hao na braid i aniyu. Okay? Esta bai fa'nu'i hao ha, manlåta. Okay. Tres påtte-ña este i iyo påtto. I fine'nena para ta fa'tinas, i aniyu. No? Aniyu. Li'e'. Aniyu. Li'e'. Okay. Siempre estague' ta fa'tinas, ayu na ta cho'gue este. Okay. Siempre un braid este påpa' didide'. Okay. Bai fa'nu'i hao. Okay, pues hamyo ni famalao'an, nu un tungo' este na klåsen ginedde, no? Guiya este fino' English, three strand braid. Three, no? Tres na tåli. Parehu ha' yan i kapitulu, an in braid kapitulun-miyu. Parehu ha'. Pues estague' ta cho'gue på'go. Li'e', tres, no? Chule' este na bånda, yan pega gi talo', gi entalo', gi entalo'. Pues guini, pega gi entalo' talo'. Okay? Un li'e' na hihot kalulot-hu guini gi tinituhon, ya hu håhåla. Okay? Nisisita un twist este ha', li'e'. Twist didide'. Pues håla. Pues sigi ha' mu braid nai. Li'e'. Gi talo'. Li'e'. Chule' este, pega gi talo'. Håla. Na'tunas didide'. Håla. Ya un na'mafñot, no? Li'e'. See? Este på'go, månu guini mågi. Li'e'. Gi talo'. Li'e'. Håla. Gi talo'. Guini gi sanhiyong, pega gi talo'. Li'e'. Sigi ha'. Sigi ha' taiguini. Okay. Okay, nangga guaha guini para bai sangåni hamyo, bai fa'nu'i hamyo. Anggen sigi ha' un braid este, un li'e' este påpa'-ña na bånda, este påpa'-ña, sigi ha' un braid este, sigi ha' este gåddon, no? Pues, tåya' para un cho'gue, chule' ha' unu na, håla unu na paracord, estague' minaolek-ña este paracord put i palaksi didide' na klåsen tåli. No, sigi ha' humåla, li'e' ha pula gi. Okay? Ayu ha' unu nu nisisita para un håla. På'go an malago' hao chule' i tali ya un na'despåtta todu i tres. No? Lao komu kada man braid hao didide', gåddon este påpa', laknos. Okay? Pula i ginaddon. Okay? Pues este gi talo'. Ai, este guini gi sanhiyong, pega gi talo', no? Gi sanhiyong, humålom gi talo'. Taiguihi. Pues sigi ha' chumo'gue, no? Okay? Bai Na funhåyan este na break, ya bai pause i video, bai na'funhåyan este, pues bai bira yu' tåtte ya bai fa'nu'i hamyo. Okay, estague' na hu bira yu' tåtte ta'lo. Guaha lai para bai fa'nu'i hamyo. Mama'tinas yu' iyo-ku apurados ni para manggo'te, no? Un li'e' guini na hu usa i sinanña. Ombre sa' manmaestro yan maestra hamyo nu debi di un guaha iyon-miyu binder clip taiguini, no? Li'e', binder clip. Maolek este para manggo'te. Li'e'. Manggo'te. Hu pega kuåttro lai. Siempre bai fa'nu'i hao, tåya' ayugue' unu, dos, tres, yan kuåttro. Pues otro nu hu pega guini nu para i anchachak. Siha na paracord, li'e' na bulan anchachak paracord guini hålom. Ti basula este, hu usa este siha na anchachak nu para otro nu i iyo påkto. No? Pues estague' i iyo-ku apurados. Fama'tinas iyo-mu, puru este anchachak nu 2x4. Pues hu screw hålom todu siha i binder clip, ayugue' screw, no? Ti mappot, ti un fa'tinas. Mås libiånu siempre che'cho' nai, an mama'tinas hao i iyo påkto. Nu, sa' nu guaha iyo-mu apurados ni para un fanggo'te. Okay, pues estague' på'go esta na hu break didide' nu para i aniyu. Okay. Ya maila' ya bai set ta'lo este camera sa' hu gogo'te. Nu li'e' este apurados, hu pepega todu siha i ramenta guini. Li'e', kon todu i midida. No? Okay, nangga un råtu.